mida, lähete koos niimoodi ühel? Ei lähe. Tema läheb sinna, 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 sinna. Kes veel ilma? Sina hakkad kraatima? I don't understand now. Läheme siis selle meeskonna, kes sõdub sinna. Majaka juurde läheb. Aha. Minu järgi. Ei ole, midagi siin karu. Siin need kivid tuleb, näed, see on liiga kõrge. Ei. Et tuleb siluda niimoodi ära. Ma saan aru küll, aga ma võtlen poistastest praegu. Siis hakkad seda loopima. Ja. Aga poisid... Hakkad peavad... saad rannast liiga võtma ja siis võtlakad jaluga. Ja. Ma arvan, et... et see pärast loppi. Jah. Et liiga, liiga ligemale tassiga. Ja. Aga keegi katsub siit äärest võtta, mis siin kõige lähemal on. Sealt saab nii alati kaugud tassima. Mere äärest kohe lausa. Võibolla isegi visata kaks korda üles edasi on. Ma näiteks niisugus hunnikud tuleb nüüd alla poole. Alla poole veel ja pärast ma panen suuret planiiti sinna alla ette. See jääb niisugune. Siin on seda eterniit või seda silikaati tohi nähtaval jääd üldse. Seda on õlva. Selge. Ma toon sae need puud võtab ka välja siit sinna ja saa siia sisse jääda. Ja siis on kõik korda. Tõla! Mitmesse keelde enne tõltile ta tee. Help us. Ja siis teile siis jäävad nagu puud, siis... Avatu kui vajad, tema. Leena ja kõik. See hakkad ruk ka pärast, kui siit on tehtud. Aha, no küll. Maybe take one more for the wall, because board has to do the cooking. The dishes and stuff. Oh. Try to improve the porridge. Jah, jah, jah. Täna me saime hommikust. What? No, you have to put this... Saame hakkama, saame hakkama. I will have to get this. Yes. And... Vaatame, siis on tõvisu ka. On Estonia? Jah, jah. Mägis ju kallid. Siis sa põhjate sinna jääd. Sinu kandid. No, jah. What? Yeah, but it's just like this, you know what I mean? Grab a bit more. Okay. Yeah. Milleks Luis, kui on Ameerika patent olema? No nüüd taad ära. Siin on ammat sees.
See noa teritaja on kõige parem Ligati teritaja. Nüüskame seda peab tükka aega õppima. No nii. Ole rahe. Lavi see pane ka tasku. Ja sinna põsas õnapud alla. All the grass. No ja sealt. Läheb meie müüri peal. See suure kangi ka veel. See kangi. Lähema peab niimoodi, et... Et ta võimalikult järveks jääks. No proovi kohe. Sinule aitame kohe ära. Ma sina seisa. Ma ei tule sinna alu seista, või sina poole minna. Punasid. Sa teed siia serva peale. Ja mida sa sanod nüüd punasid? Need jäävad siia. Aja. Need ei ole vaja. Ja see läheb ilusti puhtaks. Aga need lähevad ilusti puhtaks. See on peaaegu puhas. Jah. Nii. Ta on prillite kohkoona. No nii, et nad ümberi kukuks. Et lugeda oleks hea 50 tükki või 100 tükki või paned ühte kokku. 100 kappale või? Jah. Aga sina oled siin varjus ja tema sealt tööb. Ja mägi aitab sind ka, hiiri püüda. No kena, ma toon veel ära. Keskmise maamri ka, millegi saab lahti püüa. Ühe rektis on täiselt lahti, millegi saab nagu hoo ja siis ta tõeb ilusti ühti. Tolle olnud niimoodi ette nähtud, et see on võimalik käsitsi maha lükata ja siis rünnakselt oled välja kohe. Kuulipildu on taga, siis siin kuulipildu oli müüri taga. Aga see oli nagu pette müüri ees. Osa müüri täitsa kõikus. No ta ei ole nii väge, et kui see liini müüri. Sa ei suure hamri ka või? Mis? Ahaa, no siis on ta õue peal. Aga see keskmine haamer.
Venga, conta, conta, buena pena. Vale. Better. Oh. Okay, it's good. Noh, näitsin ta natuke, kui ma nüüd ale vaadata, kuidas ta piinas. Mm-hmm.
ei ole, se on katunut. Rikkal on nii palju jõudu, et see murrab kõik varred ära. Vaik kuuleb. Kuulen. Kuulen, oled kool või? Ei veel, praegu tulid need välismaa tudengid täna mul esimest päeva tööle. Välismaa tudengid tulid üheks päeva, või see tulid kaheks nädalaks tööd tegema, 10 tüli. Ei, seda tuleb augusti alguses. Aga praegu on töölaager. Välismaa tudengid teevad... Olete siia tulemas või? Nende välismaa tudengitega võib... Võid kool, aga ma ei tea, kus ta helistab siis. Nüüd sa ei juba pika jutu ole rääkida. Ma tundsin, et vanem ja mehe ääres. Ma arvasin juske, aga... Nüüd siin äike oli, seal oli kõik liinid sassi, nii... Ei tea, mis siin... Sul on terve kiire mägi, kus sa kiirestab? Tere päevast! Tere! Tervis! Tervis! Kas piletid saab kasvu? Ei pea ja ma direktor ka ei ole, kaks iga korraga. Küsime, et nimed on? See on vabatahtlik ja... Jah, väga hea, kui me siis... Aga nimed on kohustuslikud. Nimed? Jah, ma nimed õppisin, olen või mis osaliidist ja... Väga hea. Paneme siis. Jah, väga hea. Kus kandist olete? Tallinnas. On nii kaua. Aga sõmit on praegu Võsu. Hea kui kohalik. Ei. Minul oli vana austaja Summa Taavet Tartu. Summa Taavet on ruumikujundaja nüüd, aga... Ei, tema poeg on see. See on minu poeg, kelleks tuli. Aga see ongi Käsma merekooli hoone, jah.
Siin ta käis koolis ka, merekoolis. Aga see siin on Karl Laadens. No, see on merekooli juhataja. Juhataja. Ma olen siin. No. Ma olen te ees või? No, see on nii peale. No. Ja, ja, ja. Ole siis töötud. Ja vaa mees. Nagi. Suu käppa poisid. Jah. Ta on pusta poisid. Ja mis siis nii kiiresti? Ei, nii sama tuli läbi. Ah, ma olen tööpäeva. Lõuna aega. Lõuna on muidugi kasvus käib. Mul kringeli toomate veel ja ma pidin kõr külma kringli järgi, mis see kerd on. Mida on juba pagalid ära söönud. Näitame, kõik on. On nii põldu. 12. Kingits on taga tuvas. Ja see on nüüd hea. Ma otsustan. Et ma annan sulle kingits või kõik. Pidetakse alati üle, ma panen otsin ta üles. Ära sa piiluks, ma panin ta. Kingid sul väike. Aga... Juhuslikult on sattunud need käsmapoest ossinud. On meie sinu vana, minu vana isa, sinu vana vana isa laeva pilt selle üle. Ja ta väike kingid sulle suure tähendus. Tuttav nimi. No nüüd on vana isa laev. Reinast. Ma ei tea. See laev läks nüüd inglis vetes põhjaga. Aga nii, et ta on jäänud alles. Sellest on ilus pilt, eks siis kunstnik sai teha. Nüüd väike on niisugune. Suured tähtpäevad väike kingitus. Aga kringlis on siis. Aga kui ma seda ära ei unustaks, siis toome ära. Nüüd nägi kohe ära kõige kusule. Okei, küll. Pagar järis on. Ma tein. Nägi. Ja küll lähme kringli ära. Enne kohvi saa ka. Kohvi on kell. Saab uue kohvi vee ka. Kena. Tähle tõkkiliks selle tasipakta laeva. Ma pean kaheks tagasi olema, sellepärast nüüd enim kähku. Mis see, ma ei teetse kellast midagi. See ei ole raha, et kaasa võtta.
Käsmu Berliini müür. On nii. Käsmu Berliini müür. Berliini sa tead? Jaa. Helsingi on üks linn ja teine on Berliin. Seal oli müür. Jaa. No nii, Käsmus on ka müür. Sai aru näed. See on täitsa tüüp. Tuo. Aga nüüd teks seba peast viisi. Berliini müür müüdi ära. Tüki kaupa. Suuri müüdi. Siin ja seda ei saa müüdi. Esimene päev, käsi ära ei tule. Ei saa alle ei ole. Okay. Nüüd on. No, koer on alle. Kiitos.